Rekomendasi bahan herbal untuk atasi flu dan batuk. 1. Jahe merah. Jahe merah memiliki sifat antiinflamasi, antimikroba, antivirus, dan ekspektoran, sehingga membantu mengurangi peradangan di saluran pernafasan, melawan bakteri dan virus, membantu mengencerkan dan mengeluarkan lendir dari saluran pernafasan, menjaga imunitas tubuh dan menghangatkan tubuh. Yang kedua, ada bawang putih tunggal. Bawang putih tunggal juga bersifat antimikroba dan antiinflamasi yang bermanfaat melawan bakteri dan virus serta mengurangi peradangan di saluran pernafasan. Nah, kalau masih bingung bagaimana cara mengelola kedua bahan tadi, cukup cari alternatif lain yang lebih praktis, yaitu check out Sarwenda Juice.